La noche caía sobre las calles empedradas de un barrio olvidado en la Ciudad de México, donde el aire se impregnaba de un caos sensorial que podía abrumar hasta al alma más endurecida. Luna, una perra mestiza de pelaje raído y manchado por el polvo de innumerables días en la intemperie, avanzaba con pasos vacilantes por el laberinto de callejones. Su cuerpo, delgado como un susurro, temblaba bajo el peso de su vientre hinchado, cargado con la promesa de vida que la agotaba. No era una perra grande ni fuerte, sus patas flacas se doblaban con facilidad ante el más mínimo tropiezo, y sus ojos, de un marrón profundo y asustadizo, escaneaban el entorno con una vigilancia constante, como si el mundo entero conspirara contra ella. El hambre la roía por dentro, un vacío punzante que hacía que cada movimiento fuera un esfuerzo titánico. Pero algo más profundo la impulsaba, un instinto ancestral que la obligaba a seguir adelante, a buscar un rincón donde el peligro no acechara tan de cerca. El olor era su guía principal, un mapa invisible tejido de aromas que pintaban el panorama urbano con precisión brutal. El hedor a tacos fritos, grasientos y especiados con chile y cebolla, se mezclaba con el humo negro de los autos que rugían por las avenidas cercanas, dejando un rastro acre que le irritaba las fosas nasales. Voces humanas flotaban en el aire como ecos distantes, vendedores ambulantes gritando, tamales, oiga. Calientitos, niños riendo en patios improvisados, y el zumbido constante de claxones que parecían latidos de una ciudad insomne. Luna se encogía ante cada sonido agudo, su cola baja entre las patas, recordando las patadas y los gritos que habían marcado su existencia errante. Había sido abandonada hace meses, o tal vez años, el tiempo se desdibujaba en la lucha diaria por un bocado de basura o un charco de agua sucia. Pero ahora, con los cachorros revolviéndose en su interior, el miedo se transformaba en una determinación feroz, aunque su cuerpo frágil pareciera romperse con el viento, una tormenta se avecinaba, el cielo encapotado soltando gotas esporádicas que salpicaban el asfalto agrietado. Luna aceleró el paso, olfateando el aire cargado de humedad. El mercado del barrio, un hervidero de puestos improvisados con lonas raídas, ofrecía un refugio temporal. Se coló por detrás, donde pilas de cajas vacías y basura acumulada formaban un muro improvisado contra el mundo exterior. Un callejón estrecho, flanqueado por muros esconchados y grafitis borrosos, parecía el lugar perfecto, oscuro, oculto de las luces parpadeantes de los faroles. Se acurrucó bajo una lona rota, el suelo húmedo y frío calando su pelaje. El dolor comenzó entonces, un espasmo agudo que le recorrió el vientre como un rayo. Jadeaba, su respiración entrecortada mezclándose con el rumor creciente de la lluvia que ahora caía con furia, tamborileando contra el metal de las cajas como un ejército invasor. El parto fue un torbellino de sensaciones abrumadoras. Luna sintió cada contracción como una oleada de fuego que le desgarraba las entrañas, su cuerpo temblando incontrolablemente. El olor a sangre fresca invadió el aire, un aroma metálico y cálido que la aterrorizaba y la reconfortaba al mismo tiempo. Uno a uno, los cachorros emergieron, diminutos paquetes de vida, ciegos y húmedos, emitiendo chillidos débiles que cortaban el estruendo de la tormenta. Primero vino Sol, el más grande, con un pelaje que prometía ser dorado bajo la luz del día, luego Estrella, delicada y temblorosa, Nube, de un gris suave como las nubes que ahora descargaban su furia, y finalmente Rayo, el más pequeño, cuya llegada fue la más dolorosa, como si su diminuto cuerpo luchara por aferrarse al mundo. Luna lamió cada uno con urgencia, limpiando el fluido amniótico de sus cuerpos frágiles, sintiendo el calor de sus pieles contra su lengua áspera. Los latidos de sus corazoncitos resonaban en sus oídos, un ritmo rápido y desesperado que se sincronizaba con el suyo propio. Debo protegerlos, pensó en ese lenguaje instintivo que no necesitaba palabras, un impulso que le llenaba el pecho de una calidez protectora. Aunque su cuerpo estaba exhausto, magullado por el esfuerzo, una fuerza nueva surgía de lo profundo, el amor maternal, crudo y animal, que la convertía en una guardiana a pesar de su debilidad. La lluvia arreciaba, convirtiendo el callejón en un río improvisado de agua turbia que arrastraba hojas secas y restos de comida. Luna arrastró a sus cachorros hacia un rincón más seco, bajo una caja grande y rota que olía a frutas podridas. Los acurrucó contra su vientre, sintiendo sus boquitas buscando instintivamente sus tetas hinchadas. El leche fluía, tibia y nutritiva, un bálsamo para sus cuerpos diminutos. Pero el mundo no les daría paz. Un olor nuevo irrumpió en el aire, humano, sudoroso, mezclado con metal oxidado y tabaco rancio. Pasos pesados chapoteaban en los charcos, acercándose.
Luna levantó la cabeza, sus orejas erguidas, el pelaje erizado en la nuca. Era un hombre, alto y encorvado, con una barba desaliñada y ropa raída que colgaba de su cuerpo como trapos viejos. Se llamaba Raúl, aunque Luna no lo sabía, para ella, era solo una amenaza ambulante, un depredador en dos patas que recolectaba chatarra en las calles para venderla por unas monedas. Raúl se detuvo cerca del callejón, sus ojos entrecerrados escudriñando la oscuridad. Llevaba un carrito improvisado cargado de latas aplastadas y cables enredados, que traqueteaba con cada paso. El olor de Luna y sus crías le llegó sutilmente, un rastro húmedo y vital que contrastaba con la podredumbre urbana. Murmuró para sí mismo, su voz ronca y cargada de amargura: malditas plagas callejeras. Siempre multiplicándose, ensuciando todo. No era un hombre inherentemente cruel, pero la vida lo había moldeado así, abandonado por su familia, sobreviviendo en los márgenes de la sociedad. Veía en los animales como Luna un reflejo de su propia miseria, algo que eliminar para sentir un control efímero. Se acercó un poco más, pateando una lata que rodó hacia la caja donde se ocultaban los cachorros. Luna se tensó, un gruñido bajo retumbando en su garganta, pero no se movió. Su corazón latía con fuerza, el miedo paralizándola momentáneamente. No los toques, imploraba en silencio, sus ojos fijos en la silueta del hombre. En un arrebato de ingenio instintivo, Luna empujó con el hocico la caja rota, cubriendo mejor a sus crías. El movimiento fue sutil, pero efectivo. Los cachorros quedaron ocultos bajo la sombra, sus chillidos ahogados por el rugido de la tormenta. Raúl frunció el ceño, olfateando el aire como si intuyera algo, pero la lluvia borraba los rastros. Sacudió la cabeza y se alejó, murmurando maldiciones contra el clima y la ciudad que lo había engullido. Luna exhaló un suspiro tembloroso, lamiendo a sus cachorros una vez más. Era un triunfo pequeño, inesperado, su astucia había evitado el desastre inmediato. Pero el alivio duró poco. Minutos después, los pasos regresaron, más pesados, más decididos. Raúl volvía, esta vez con una vara larga en la mano, su figura recortada contra las luces lejanas. El olor a ira emanaba de él, un hedor acre que Luna detectó antes de verlo. Sus pasos resonaban como truenos cercanos, y su voz gruñona cortó el aire. ¿Qué demonios hay aquí? Luna se encogió, el corazón latiéndole en la garganta, sabiendo que el descubrimiento era inminente. El callejón parecía cerrarse alrededor de ella, la lluvia cayendo como lágrimas indiferentes. Los cachorros se removían inquietos, sintiendo su tensión. Luna posicionó su cuerpo frágil como un escudo, lista para defenderlos con uñas y dientes, aunque su debilidad la traicionara. El mundo exterior, con sus ruidos y olores hostiles, se cernía sobre ellos, y el futuro pendía de un hilo tan delgado como su propia vida. ¿Podría ocultarlos una vez más? ¿O esta vez, el hombre cruel los encontraría y todo se desmoronaría en la oscuridad? La mañana siguiente amaneció con un sol tímido que se filtraba a través de las nubes residuales de la tormenta, tiñendo el callejón de un gris apagado. Luna yacía acurrucada bajo la caja rota, su cuerpo aún dolorido por el parto, pero su atención estaba fija en los 4 cachorros que se removían contra su vientre. Los había nombrado en su mente instintiva, basándose en las sensaciones que evocaban en ella: Sol, el más robusto, cuyo calor recordaba el rayo de luz que a veces perforaba la oscuridad urbana; Estrella, la hembra delicada, con un pelaje que brillaba como las luces lejanas de la ciudad; Nube, de un gris suave y mullido, como las masas etéreas que cubrían el cielo; y Rayo, el más pequeño y nervioso, cuya energía parecía un destello fugaz. Sus boquitas succionaban con avidez, tirando de sus tetas hinchadas, y cada tirón enviaba una punzada de dolor mezclado con una satisfacción profunda, un lazo invisible que la ataba a ellos con más fuerza que cualquier cadena. El olor a leche fresca y a piel nueva impregnaba el aire confinado, un aroma dulce que contrastaba con el hedor persistente de la basura mojada y el asfalto húmedo. Luna lamía sus cabecitas con ternura, limpiando cualquier rastro de la noche anterior. Sus ojos, siempre alerta, escaneaban el callejón, el eco de pasos distantes, el graznido de cuervos picoteando residuos, el zumbido de moscas que revoloteaban alrededor de un charco estancado. El hambre la acosaba de nuevo, un vacío que le roía las entrañas, pero no se atrevía a dejarlos solos por mucho tiempo. Deben crecer fuertes, pensaba en ese flujo de instintos sin palabras, visualizando un futuro donde pudieran correr libres, lejos de las sombras que acechaban. Pero la realidad era cruel, el callejón no era un santuario,
solo un respiro temporal en un mundo hostil. El olor de Raúl aún perduraba faintly en el aire, un recordatorio de la amenaza humana que había rondado la noche anterior. Luna se estremeció, su pelaje erizado, recordando cómo su astucia había evitado el desastre. Ahora, con la luz del día, debía ser más vigilante. El sol ascendía, calentando el suelo y evaporando los charcos, cuando un nuevo peligro se materializó. Un olor invasor irrumpió, perros, varios de ellos, con una hedora territorialidad agresiva y hambre voraz. Eran una pandilla de callejeros, mestizos como ella pero más grandes y endurecidos por batallas pasadas, un líder con cicatrices en el hocico, flanqueado por 2 hembras flacas y un macho joven con ojos salvajes. Olfateaban el aire, atraídos por el aroma de los cachorros y cualquier resto de comida que la tormenta hubiera arrastrado. Luna se tensó, un gruñido bajo retumbando en su pecho. Su cuerpo frágil no estaba preparado para una confrontación, su pata trasera aún dolía de un viejo tropiezo, y el parto la había dejado débil. Pero el instinto maternal era un fuego que ardía más fuerte que el miedo. Se posicionó frente a la caja, sus patas temblando ligeramente, ladrando con una ferocidad que sorprendía incluso a ella misma. Los perros se acercaron, sus gruñidos resonando como un coro amenazante. El líder, un perro negro con orejas recortadas por peleas antiguas, olfateó el suelo y fijó sus ojos amarillos en Luna. Este es nuestro territorio, parecía decir su postura dominante, cola alta y dientes al descubierto. Luna retrocedió un paso, pero no cedió. El ataque vino rápido, el macho joven se lanzó primero, mordiendo el aire cerca de su flanco. Luna esquivó con agilidad inesperada, contraatacando con una mordida en su pata delantera. El sabor a sangre ajena llenó su boca, metálico y caliente, enviando una oleada de adrenalina por su cuerpo. Los otros se unieron, rodeándola en un semicírculo. Una hembra la embistió por el lado, clavando dientes en su hombro, el dolor fue como un rayo, desgarrando músculo y piel. Luna huyó, girando para morder su oreja, pero la debilidad la traicionaba, sus movimientos eran lentos, su fuerza menguante. Los cachorros chillaban detrás de ella, sus voces diminutas un recordatorio agonizante de lo que estaba en juego. Raúl observaba desde el final del callejón, oculto tras una pila de chatarra. Había regresado temprano, atraído por una curiosidad malsana. Veía a Luna pelear, su cuerpo delgado contorsionándose con una gracia desesperada. No es tan débil como parece, murmuró para sí mismo, su voz ronca mezclándose con el caos. No intervenía, en cambio, sacó de su bolsillo unos restos de tortilla rancia y carne seca, arrojándolos cerca del refugio. ¿Era un acto de piedad o un cebo? Sus intenciones eran ambiguas, un remolino de amargura y cálculo. Recordaba su propia infancia en calles similares, donde la supervivencia significaba pisotear a los débiles. Pero algo en la ferocidad de Luna lo intrigaba, como si viera un espejo distorsionado de su propia lucha. Tal vez sirvas para algo, perra, gruñó, ajustando su carrito de chatarra mientras observaba el desarrollo. Luna sangraba ahora, una herida abierta en el hombro que ardía con cada movimiento. Los perros la acorralaban, el líder preparándose para el golpe final. Su visión se nublaba por el dolor, pero un olor nuevo cortó el aire, felino, sigiloso, con un toque de independencia salvaje. Una gata callejera, de pelaje atigrado y ojos verdes penetrantes, surgió de las sombras de una tubería rota. No era aliada natural, gatos y perros rara vez se unían, pero el hambre compartida y el territorio común creaban puentes inesperados. La gata maulló agudamente, un sonido que distrajo al macho joven, quien se giró con un ladrido confuso. Luna captó la oportunidad, pensando, en un diálogo instintivo, ayúdame, y te debo una. La gata, astuta, saltó sobre el lomo del líder, clavando garras en su piel, un ataque relámpago que desorganizó la pandilla, el caos se intensificó. La gata zigzagueaba entre las patas de los perros, maullando y arañando, creando una distracción perfecta. Luna aprovechó, mordiendo la cola de una hembra y empujándola hacia el charco, donde resbaló y cayó. El líder, furioso, persiguió a la gata, pero ella era más rápida, escalando una pila de cajas con gracia felina. Los perros, desorientados, retrocedieron gruñendo, lamiendo sus heridas. Uno de los cachorros, Nube, había rodado fuera de la caja en el tumulto, expuesto al peligro. Luna lo arrastró de vuelta con el hocico, su corazón latiendo con pánico.
La gata desapareció tan rápido como había llegado, pero su intervención había salvado el día. Era un triunfo inesperado, una alianza efímera nacida de la necesidad, que recordaba a Luna que incluso en la soledad callejera, la supervivencia podía tejerse con hilos improbables. Exhausta, Luna se derrumbó junto a sus crías, lamiendo su herida que palpitaba como un fuego lento. El dolor físico era intenso, un recordatorio de su fragilidad, pero el emocional era peor. El sacrificio la había llevado al límite, imaginando qué habría pasado si fallaba. Los cachorros se acurrucaron contra ella, su calor un bálsamo para su alma agotada. El olor a sangre propia se mezclaba con el de Victoria, pero la paz era ilusoria. Raúl, aún observando, se acercó lentamente, sus pasos pesados chapoteando en el suelo húmedo. En su mano llevaba una red improvisada, de esas que usaba para capturar chatarra, o algo más. Su expresión era inescrutable, pero un olor nuevo emanaba de él, perros domesticados, entrenados, un rastro que sugería planes oscuros. Luna levantó la cabeza, gruñendo débilmente, sintiendo la amenaza cernirse una vez más. ¿Qué pretendía ahora este hombre? El callejón se llenaba de sombras alargadas, y el futuro de sus cachorros pendía de un hilo invisible. El aire se espesaba con tensión, el sol ocultándose tras edificios ruinosos. Luna posicionó su cuerpo herido como barrera, sus ojos fijos en la figura que avanzaba. Los cachorros chillaban suavemente, ajenos al peligro inminente. Raúl se detuvo a unos metros, la red colgando de su mano como una promesa de cautiverio. Su voz resonó baja y amenazante: hora de limpiar esto. Luna olió el peligro en el viento, un hedor a jaulas y peleas lejanas, insinuando un destino peor que la muerte. Podría escapar de nuevo, o esta vez el lazo se cerraría alrededor de ellos para siempre. El sol del mediodía quemaba las calles de la Ciudad de México con una intensidad implacable, convirtiendo el asfalto en una plancha caliente que irradiaba olas de calor distorsionadas. Luna se levantó con esfuerzo de su refugio improvisado, su hombro herido palpitando como un recordatorio vivo de la batalla anterior. La herida, un corte irregular cubierto de costra seca, le enviaba punzadas de dolor con cada paso, pero el hambre era un tirano más cruel. Sus cachorros, acurrucados en un nido de trapos húmedos bajo la caja rota, dormían plácidamente, sus estómagos llenos temporalmente por la leche que ella les proporcionaba. Sol roncaba suavemente, su pecho subiendo y bajando con ritmo constante. Estrella se removía en sueños, emitiendo chillidos tenues. Nube, el grisáceo, se apretaba contra Rayo, el más pequeño, formando un ovillo de calidez inocente. Luna los lamió una vez más, impregnándose de su olor puro y vulnerable, un aroma que le llenaba el pecho de una urgencia protectora. Volveré pronto, pensó en ese lenguaje instintivo, sabiendo que dejarlo solos era un riesgo, pero la necesidad de comida la impulsaba. Su cuerpo frágil necesitaba sustento para producir más leche, de lo contrario, todos perecerían. Con cautela, salió del callejón, sus patas pisando charcos residuales que reflejaban el cielo azul fragmentado. El mundo urbano la asaltaba con una sinfonía de sensaciones. El olor a frituras callejeras, aceitosas y picantes, se entretejía con el humo de los autobuses que rugían por la avenida principal, dejando un rastro negro y asfixiante. Voces humanas llenaban el aire: elotes, elotes calientes, gritaba un vendedor ambulante, mientras niños corrían persiguiendo una pelota desinflada, sus risas contrastando con el zumbido constante de la ciudad. Luna se mantenía en las sombras, pegada a las paredes desconchadas de edificios viejos, sus orejas girando ante cada sonido sospechoso. Su olfato era su arma principal, un radar que detectaba peligros invisibles, el hedor a orina en las esquinas, el aroma dulzón de basura fermentada en los contenedores, y, más allá, un rastro familiar que le erizaba el pelaje, el olor de Raúl, mezclado con metal oxidado y algo más siniestro, como sangre seca y miedo ajeno. Siguiendo su nariz, Luna se adentró en un lote baldío adyacente al mercado, donde pilas de chatarra se amontonaban como ruinas olvidadas. Allí estaba Raúl, encorvado sobre una camioneta vieja y oxidada, su silueta proyectando una sombra alargada bajo el sol. Alimentaba a un grupo de perros atados con cadenas improvisadas, mestizos como ella, pero con ojos hundidos y cuerpos marcados por cicatrices. Les arrojaba trozos de carne rancia y pan duro, murmurando palabras ininteligibles. El olor que emanaba de su ropa era revelador: sangre seca, un hedor metálico y persistente que hablaba de violencia pasada, sudor rancio mezclado con el eco de ladridos angustiados que provenían del interior de la camioneta.
donde jaulas improvisadas contenían más animales. Luna se ocultó tras un barril volcado, observando con horror instintivo. Raúl no era solo un recolector de chatarra, era un capturador ilegal, un hombre que atrapaba perros callejeros para venderlos a rings de peleas clandestinas, donde la supervivencia se medía en mordidas y sangre. Los perros atados lo miraban con una mezcla de sumisión y terror, sus colas bajas, emitiendo gemidos bajos que resonaban como lamentos. El hambre la traicionó. En una pila cercana, Raúl había dejado restos de comida, huesos con algo de carne adherida, tortillas endurecidas y un pedazo de queso mohoso. El aroma era irresistible, un bálsamo para su estómago vacío. Luna esperó un momento de distracción. Raúl se inclinaba para ajustar una cadena y se lanzó, sus patas silenciosas sobre el suelo polvoriento. Agarró un hueso con los dientes, el sabor salado y fibroso llenando su boca como un elixir. Pero el ruido fue inevitable, el hueso raspó contra el suelo, alertando a Raúl. «¡Ey, maldita!», gritó él, girándose con rapidez sorprendente para su complexión encorvada. Sus ojos, inyectados en sangre por años de insomnio y resentimiento, se clavaron en Luna. Ella retrocedió, el hueso aún en la boca, pero él ya corría hacia ella, blandiendo una vara que silbaba en el aire. La persecución comenzó, un torbellino de adrenalina que hacía que el corazón de Luna latiera como un tambor desbocado. Corrió por el lote, zigzagueando entre pilas de metal retorcido y neumáticos viejos, su pata herida protestando con cada salto. Raúl la seguía, maldiciendo en voz alta: «Maldita bestia. Te atraparé y te haré pagar». Su voz era un rugido grave, cargado de frustración acumulada, no solo por el robo, sino por una vida de fracasos que proyectaba en criaturas como ella. Luna gruñía en respuesta, un sonido gutural que el lector podía interpretar como defiance interna: «No me tocarás, no a mí ni a los míos». El olor a ira de Raúl la envolvía, un hedor acre que la guiaba, pero su conocimiento olfativo era su salvación. Detectó un charco resbaladizo adelante, oculto bajo una capa de polvo, agua estancada mezclada con aceite de motor, un peligro invisible para ojos humanos. Con astucia calculada, Luna viró hacia el charco, fingiendo un tropiezo para atraerlo. Raúl, cegado por la rabia, pisó de lleno en él. Sus botas resbalaron en la superficie viscosa, y cayó con un estruendo, maldiciendo mientras el barro salpicaba su ropa. «Hija de puta», aulló, intentando levantarse, pero el aceite lo hacía patinar como un pez fuera del agua. Era un triunfo inesperado para Luna. Su olfato, afinado por años de supervivencia, había convertido una debilidad en una ventaja. Ganó tiempo precioso, escapando del lote con el hueso aún en la boca, su cuerpo temblando de agotamiento pero su espíritu fortalecido. Corrió de vuelta al callejón, el sabor de la carne robada un premio amargo, teñido por el miedo a lo que había descubierto. Raúl no era solo una amenaza casual, era un depredador sistemático, y su camioneta olía a muerte inminente para perros como ella. Al acercarse al refugio, un olor nuevo la golpeó como un puñetazo, huellas humanas frescas, el hedor inconfundible de Raúl impregnado en el suelo húmedo. Su corazón se aceleró, un pánico visceral que le secaba la boca. Soltó el hueso y olfateó frenéticamente alrededor de la caja rota. Los cachorros estaban allí, excepto uno. Nube, el grisáceo y mullido, había desaparecido. Su lugar en el nido estaba vacío, un hueco frío que gritaba ausencia. El rastro de su olor, dulce y vulnerable, se extendía hacia afuera, mezclado con el de Raúl y el metal de su camioneta. Luna aulló internamente, un lamento silencioso que le rompía el alma. ¿Dónde está mi pequeño? Las huellas llevaban directamente hacia la avenida, donde la camioneta de Raúl había estado estacionada. El terror la invadió, imaginando a Nube solo, asustado en la oscuridad de una jaula. ¿Lo había capturado mientras ella buscaba comida? El contraste era desgarrador, la inocencia de sus crías, sus cuerpos diminutos y dependientes, contra la crueldad humana de un hombre roto por su propio dolor. Luna se sintió más protectora que nunca, una madre dispuesta a todo, pero el miedo la paralizaba momentáneamente. Los otros cachorros chillaban, sintiendo su angustia, sus boquitas abiertas en busca de consuelo. Luna los lamió con urgencia, pero su mente ya trazaba el rastro, debía seguirlo, rescatar a Nube antes de que fuera tarde. El sol comenzaba a bajar, tiñendo el cielo de naranja, y las sombras se alargaban en el callejón. El mundo parecía conspirar contra ella, pero su determinación ardía como un fuego.
¿podría alcanzarlo? ¿O Nube ya estaba perdido en las garras de un destino cruel? El olor la llamaba, un hilo invisible que la arrastraba hacia lo desconocido, donde la camioneta de Raúl esperaba como una bestia acechante. La tormenta regresó con venganza esa tarde, como si el cielo mismo llorara la ausencia de Nube. El agua caía en cortinas densas, golpeando el asfalto con un ritmo furioso que ahogaba los sonidos de la ciudad. Luna, con el corazón latiendo como un trueno interno, siguió el rastro olfativo de su cachorro perdido, un hilo tenue de aroma dulce y vulnerable, mezclado con el hedor metálico de la camioneta de Raúl y el sudor amargo del hombre. El olor se extendía por las calles, diluido por la lluvia pero persistente para su nariz afinada, un mapa invisible que la guiaba a través del caos urbano. Su pelaje, ya raído y sucio, se empapaba rápidamente, el agua fría calando hasta sus huesos frágiles, haciendo que cada paso fuera un esfuerzo titánico. Temblaba, no solo por el frío, sino por el pánico que le roía las entrañas. Imaginaba a Nube solo, chillando en la oscuridad, sus patitas diminutas arañando el metal frío. Lo encontraré, se prometía en ese flujo instintivo de pensamientos, una determinación maternal que ardía más fuerte que el agotamiento. Las calles de la Ciudad de México se transformaban en un laberinto hostil bajo la lluvia. Luna zigzagueaba entre charcos profundos que reflejaban las luces borrosas de los faroles, sus patas chapoteando en el agua turbia cargada de basura flotante, papeles empapados, botellas plásticas y restos de comida que tentaban su hambre pero no la distraían. El tráfico caótico era un obstáculo mortal, autos rugiendo con claxones estridentes, sus motores emitiendo un humo acre que le irritaba las fosas nasales. Cruzó una avenida principal, el rugido de los vehículos desorientándola, un estruendo que vibraba en sus oídos como un terremoto constante. Un camión pasó rozándola, salpicándola con agua sucia que le cegó momentáneamente, tropezó, su pata herida del día anterior protestando con un dolor agudo que le recorrió la espina dorsal. Humanos indiferentes pasaban apresurados bajo paraguas rotos o lonas improvisadas, sus olores a perfume barato y sudor mezclado con el de la lluvia. Nadie la notaba, o si lo hacían, era con una patada casual o un grito de «fuera, chucha». Luna se encogía, su cola baja, pero no se detenía, el rastro de Nube la impulsaba, un lazo invisible que tiraba de ella como una correa fantasma. El olor la llevó a las afueras del barrio, hacia un estacionamiento improvisado detrás de un taller mecánico abandonado. La camioneta de Raúl estaba allí, oxidada y ladeada, con el motor aún caliente emitiendo vapor que se mezclaba con la lluvia. El hedor a perros capturados emanaba de ella, miedo colectivo, orina y sangre seca, un aroma que le erizaba el pelaje. Luna se acercó sigilosamente, pegada al suelo, el agua fría goteando de su hocico. Escuchó los gemidos débiles desde el interior, Nube, su chillido reconocible entre los demás, un sonido que le partía el alma. El cachorro estaba en una jaula improvisada en la parte trasera, acurrucado y temblando, su pelaje gris empapado por goteras en el techo. Luna gruñó suavemente, un llamado maternal que hizo que Nube levantara la cabeza, sus ojos ciegos aún buscando en la oscuridad. Pero infiltrarse no sería fácil, la camioneta estaba cerrada, y Raúl rondaba cerca, fumando un cigarro bajo un alero, su silueta encorvada proyectando sombras alargadas. Luna percibía emociones humanas a través de feromonas, un ángulo sensorial único que la hacía más que una simple perra callejera. Olía el arrepentimiento oculto en Raúl, un hedor sutil como vinagre agrio mezclado con su ira habitual. No era puro mal, era un hombre roto, con olores a soledad profunda y traumas pasados que lo impulsaban a capturar animales para venderlos, un ciclo de dolor que proyectaba en criaturas indefensas. Pero eso no lo redimía. Para Luna, era el enemigo que había robado a su cría. Se ocultó tras un contenedor de basura, planeando su acercamiento. La lluvia intensificaba todo, el golpeteo constante en el metal de la camioneta, el olor a tierra mojada que diluía pero no borraba el rastro de Nube. Intentó arañar la puerta trasera, sus uñas raspando el óxido, pero el ruido alertó a Raúl. «¿Qué carajo?», murmuró él, apagando el cigarro y acercándose con pasos pesados. En ese momento de crisis, un triunfo inesperado surgió de las sombras. Un niño callejero, de no más de 10 años, con ropa raída y pies descalzos chapoteando en los charcos, apareció en el estacionamiento. Vivía en las calles como Luna, vendiendo chicles o pidiendo monedas, sus ojos grandes y curiosos captando la escena. Empatizó inmediatamente con la perra, reconociendo en su mirada desesperada el mismo abandono que él conocía. Se acercó a Raúl con inocencia fingida,
su voz infantil cortando la tensión. «Señor, ¿qué hace con ese perrito? Parece asustado. ¿Es suyo?» Raúl se giró, sorprendido, su expresión endurecida suavizándose por un segundo ante el niño. «No es asunto tuyo, chamaco. Vete antes de que te eche», gruñó, pero el niño insistió, tirando de su manga. «¿Puedo verlo? Mi mamá tenía uno igual». Era una distracción perfecta, nacida de la empatía compartida entre marginados. Luna captó el momento, mientras Raúl se volvía hacia el niño, explicando con impaciencia: «Son para vender, no para jugar». Ella se coló por una ventana entreabierta en la camioneta, su cuerpo delgado deslizándose con esfuerzo doloroso. Dentro, el hedor era abrumador, jaulas apiladas con perros gimiendo, el aire cargado de miedo y excrementos. Luna localizó a Nube en una esquina, su jaula oxidada con un candado flojo. Mordió el alambre con ferocidad, ignorando el dolor en sus mandíbulas, hasta que se dio lo suficiente para sacar al cachorro. Nube chilló de alegría, lamiendo su hocico con frenesí, su cuerpo diminuto temblando contra el de ella. Era una escena emocional que partía el corazón. Luna lo acurrucó contra su pecho, lamiéndolo con ternura infinita, limpiando el miedo de su pelaje, sintiendo los latidos rápidos de su corazoncito sincronizarse con el suyo. Lágrimas imaginarias rodaban por el lector al visualizarlo, la madre frágil, exhausta y herida, encontrando un momento de pura conexión en medio del caos, un reencuentro que evocaba la vulnerabilidad de todo ser vivo. «Estás a salvo ahora», parecía susurrar su lamido, un bálsamo para ambos, pero la victoria fue efímera. Raúl, irritado por la insistencia del niño, lo apartó con un gesto: «Lárgate, mocoso». Al volverse, vio la ventana abierta y el movimiento dentro de la camioneta. «Maldita perra», rugió, corriendo hacia la puerta trasera. Luna, con Nube en la boca, intentó salir, pero él fue más rápido, cerró la puerta de golpe, el metal resonando como un portazo final. La oscuridad envolvió todo, el interior de la camioneta convirtiéndose en una jaula gigante. Luna soltó a Nube suavemente, gruñendo con furia contenida, pero el pánico la invadió. Estaban atrapados. La voz de Raúl resonó desde afuera, cargada de triunfo siniestro: «Ahora eres mía». El niño, testigo horrorizado, se alejó corriendo bajo la lluvia, pero para Luna, el mundo se reducía a la oscuridad asfixiante, el olor a encierro y el llanto de Nube. ¿Cómo escaparían ahora? La tormenta rugía afuera, un eco de su desesperación interna, dejando al lector con el aliento contenido por lo que vendría. La oscuridad dentro de la camioneta era asfixiante, un velo negro que envolvía a Luna y a Nube como una manta opresiva. El aire estaba cargado de olores concentrados, el hedor a metal oxidado, orina rancia y miedo colectivo que se filtraba desde las jaulas apiladas en la parte trasera. Luna acurrucó a su cachorro contra su pecho, lamiendo su pelaje gris con urgencia maternal, sintiendo los temblores diminutos de Nube que resonaban en su propio cuerpo frágil. El reencuentro había sido breve y dulce, pero ahora la realidad del encierro los aplastaba. El motor de la camioneta rugió a vida, un estruendo que vibraba a través del piso metálico, haciendo que los perros capturados gimieran en un coro de desesperación. Luna se tensó, sus orejas pegadas al cráneo, el corazón latiéndole con fuerza mientras el vehículo se ponía en movimiento, balanceándose por las calles irregulares de la ciudad. Cada bache era un golpe que le recordaba su debilidad, el hombro herido palpitaba, y el hambre, un vacío punzante, la debilitaba aún más. «Debo protegerlo», pensaba en ese instinto puro, sin palabras, imaginando a sus otros cachorros solos en el callejón, expuestos a la tormenta y a peligros invisibles. Sol, estrella y rayo, ¿estarían a salvo? El aislamiento la golpeaba como una ola, un dolor emocional que le roía el alma, evocando una empatía profunda por su propia vulnerabilidad y la de sus crías. La camioneta traqueteaba por avenidas congestionadas, el ruido exterior filtrándose como ecos distantes, claxones estridentes, voces humanas gritando en el tráfico, el chapoteo constante de la lluvia contra las ventanillas. Luna olfateaba el aire viciado, detectando los cambios en el entorno. El olor a humo de autos daba paso a un aroma más verde, suburbano, con toques de tierra mojada y vegetación salvaje. Raúl conducía en silencio, su presencia un olor omnipresente de tabaco rancio y resentimiento, un hedor que se colaba por las grietas. No hablaba, pero Luna percibía su tensión a través de feromonas, una mezcla de triunfo efímero y frustración profunda, como si capturarla a ella fuera solo un bálsamo temporal para su vida rota.
El viaje parecía eterno, el movimiento constante mareándola, haciendo que Nube chillara débilmente contra su vientre. Luna lo calmaba con lamidos suaves, el sabor salado de su pelaje un recordatorio de su inocencia. Pero el hambre los acosaba a ambos, su leche escaseaba, y el estómago de Luna rugía como un trueno lejano. Intentó rascar la puerta con sus uñas desgastadas, pero el metal era implacable, dejando solo arañazos superficiales que olían a óxido fresco. Finalmente, la camioneta se detuvo con un chirrido, el motor apagándose en un suspiro mecánico. Raúl abrió la puerta trasera, dejando entrar una ráfaga de aire fresco cargado de lluvia y tierra. «Muévete, perra», gruñó, tirando de una cadena que enganchó al collar improvisado alrededor del cuello de Luna. Ella gruñó, mostrando dientes, pero su debilidad la traicionaba, con Nube en la boca, no podía resistir mucho. Raúl la arrastró hacia un escondite suburbano, un cobertizo abandonado en las afueras de la ciudad, rodeado de maleza alta y cercas derruidas. El lugar olía a decadencia, madera podrida, excrementos acumulados y el miedo palpable de decenas de perros capturados. Dentro, jaulas improvisadas de alambre y madera se alineaban en filas irregulares, conteniendo mestizos de todos tamaños, sus ojos hundidos brillando en la penumbra. Los gemidos formaban un coro desgarrador, un lamento colectivo que resonaba en las paredes húmedas, aullidos bajos de resignación, ladridos agudos de pánico, un sinfín de sonidos que pintaban un cuadro de desesperación absoluta. Luna olió la sangre seca en el suelo, rastros de peleas pasadas, y el hedor a enfermedad que se filtraba de algunos prisioneros. Raúl la encerró en una jaula estrecha, separándola temporalmente de Nube para inspeccionarlo, murmurando para sí mismo, «Este cachorro valdrá algo en el ring. Y tú, perra flaca, quizás sirvas de cebo». Su voz era un ronroneo cruel, cargado de cálculo frío. Luna aulló internamente, un dolor emocional que la atravesaba, el aislamiento de sus otros cachorros la torturaba, visiones olfativas de sol, estrella y rayos solos en el callejón, expuestos al frío y al hambre. Nube, ahora en una jaula adyacente, chillaba desesperado, extendiendo sus patitas a través de los barrotes. Luna presionó su hocico contra el alambre, lamiendo el aire en un intento vano de consolarlo. El obstáculo era abrumador, el encierro físico, el hambre que les roía las fuerzas, y el movimiento constante que los había llevado a este infierno suburbano. Otros perros la observaban, un labrador viejo con ojos nublados por el dolor, una hembra pitbull con cicatrices frescas, un grupo de mestizos jóvenes temblando en un rincón. Sus olores contaban historias de abuso, miedo crónico, heridas infectadas, resignación profunda, pero en medio de la desesperación, un triunfo inesperado surgió de la comunicación instintiva. Luna comenzó con un ladrido bajo, un sonido codificado que vibraba en el aire como una señal secreta. Era un lenguaje animal, interpretado a través de gruñidos y posturas, un gemido corto para «escucha», un aullido modulado para «unámonos». Los otros perros respondieron, sus diálogos, formando una estrategia compartida. El labrador viejo gruñó, «La puerta se abre al atardecer», interpretado por Luna como un patrón observado. La pitbull ladró agudamente, «Muerde la cadena débil», un consejo práctico basado en intentos pasados. Luna respondió, con una serie de ladridos rítmicos, «Juntos, distraemos y atacamos». Era una planificación colectiva, nacida de la necesidad, donde cada gruñido era una pieza de un rompecabezas de fuga. Nube, aunque pequeño, contribuyó con chillidos que distraían, un eco inocente que unía al grupo. Luna sentía una oleada de esperanza, su aislamiento rompiéndose en esta red improvisada de aliados. El desarrollo emocional era profundo, de una madre temerosa y sola, se transformaba en una líder instintiva, evocando empatía por su resiliencia en el lector, quien sentía el peso de su separación de los otros cachorros como un nudo en la garganta. La noche caía sobre el cobertizo, la lluvia tamborileando en el techo como un reloj inexorable. Luna coordinó el plan, cuando Raúl se alejó para cenar, dejando la puerta principal entreabierta, el grupo actuó. La pitbull mordió su cadena, debilitándola con dientes afilados, el labrador empujó su jaula con fuerza, creando un ruido distracte. Luna, con astucia, arañó el candado de su jaula hasta que cedió, liberándose primero. Corrió a la de Nube, mordiendo el alambre con ferocidad renovada, ignorando el dolor en sus encías. El cachorro salió temblando, acurrucándose contra ella. Otros perros se unían, jaulas abriéndose en un caos controlado, ladridos de victoria,
patas pisando el suelo sucio. Luna lideraba la fuga, olfateando el camino hacia la salida, el grupo siguiéndola como una jauría unida. El aire se llenaba de olores de libertad, lluvia fresca, tierra abierta, un contraste con el hedor del encierro, pero el triunfo se torció en tensión. Pasos pesados resonaron afuera, Raúl regresaba antes de lo previsto, alertado por el ruido. Llevaba un rifle tranquilizante en la mano, su silueta recortada contra la luna creciente. «Malditos animales», rugió, irrumpiendo en el cobertizo. Apuntó rápidamente, disparando un dardo que impactó en el labrador viejo, quien se derrumbó con un gemido ahogado, sus ojos vidriosos por el sedante. Luna sintió el aire silbar cerca de ella, el olor químico del tranquilizante invadiendo sus fosas nasales. Nube chilló aterrorizado, y Luna se posicionó protectora, gruñendo con furia. Raúl recargaba, su dedo en el gatillo, apuntando directamente a ella. El pinchazo inminente era una amenaza palpable, un dardo que podía separarlos para siempre. El grupo se dispersaba en pánico, pero Luna no huía, su instinto la clavaba en el sitio, lista para el sacrificio. Escaparían, o el sueño de libertad se disolvería en la oscuridad química. El cobertizo se llenaba de sombras danzantes, y el futuro pendía de un hilo tan delgado como un dardo volador. El caos en el cobertizo era un torbellino de ladridos frenéticos y patas pisoteando el suelo fangoso, mientras los perros liberados se dispersaban en la noche lluviosa. Luna, con Nube firmemente agarrado por el pescuezo, corrió hacia la salida, su cuerpo frágil protestando con cada salto. El dardo tranquilizante había rozado su flanco, dejando un ardor químico que se extendía como veneno lento, pero no la había alcanzado de lleno. El labrador viejo yacía inmóvil, un sacrificio que le dio tiempo al grupo para huir. La lluvia caía con furia, convirtiendo el terreno suburbano en un lodazal resbaladizo, el agua fría empapando su pelaje ya pesado. Su hombro herido sangraba de nuevo, un corte abierto que palpitaba al ritmo de su corazón acelerado, enviando oleadas de dolor que nublaban su visión. Nube chillaba débilmente, su cuerpo diminuto colgando como un peso precioso, y Luna lo sentía temblar contra su boca, un recordatorio vivo de por qué luchaba. Afuera, la oscuridad era absoluta, rota solo por destellos lejanos de faroles suburbanos. Luna olfateaba el aire saturado de olores, tierra mojada, vegetación salvaje y el hedor persistente de Raúl, que gritaba maldiciones desde el cobertizo: «Vuelvan aquí, malditas bestias. Los atraparé a todos». Su voz era un eco amenazante, pero Luna no se detenía. Corría hacia la maleza alta, zigzagueando entre arbustos espinosos que le arañaban la piel, dejando rastros de sangre en las hojas. El obstáculo surgió rápidamente, una jauría rival, atraída por el ruido de la fuga, emergió de las sombras. Eran perros salvajes de los suburbios, más grandes y agresivos que los callejeros del centro, un líder con colmillos amarillos y ojos rojos de rabia, flanqueado por hembras musculosas y machos jóvenes con pelajes enmarañados. Olían a territorio invadido, un hedor territorial que erizaba el pelaje de Luna. La persiguieron con ladridos feroces, sus patas chapoteando en el barro, acortando la distancia con facilidad. Luna, herida y cargando a Nube, era más lenta, un macho la embistió por el lado, mordiendo su pata trasera. El dolor fue como un relámpago, desgarrando músculo y tendón, haciendo que tropezara y casi soltara a su cachorro. Gruñendo con desesperación, Luna contraatacó, mordiendo el hocico del atacante, el sabor metálico de sangre ajena llenando su boca. Pero la jauría la rodeaba, un círculo de dientes y gruñidos que resonaban en la noche. Nube chillaba aterrorizado, y Luna sentía su propio miedo como un peso aplastante. ¿Fallaría ahora, tan cerca de la libertad? El agotamiento la invadía, su visión borrosa por la lluvia y el dolor, pero un instinto profundo la mantenía en pie. En ese momento de crisis, un triunfo inesperado iluminó la oscuridad. El niño del estacionamiento, el mismo que había distraído a Raúl horas antes, surgió de un sendero oculto, su silueta pequeña recortada contra la luna. Vivía en una choza improvisada en las afueras, un refugio de cartón y lonas que compartía con otros niños callejeros. Había seguido la camioneta por curiosidad y empatía, sus pies descalzos dejando huellas en el barro. Al ver a Luna acorralada, actuó sin pensar, recogió una rama gruesa y la agitó hacia la jauría, gritando con voz infantil pero firme: «Fuera. Déjenla en paz». Los perros rivales vacilaron, distraídos por el humano inesperado.
Luna captó la oportunidad, cojeando hacia el niño con Nube aún en la boca. Él se arrodilló, extendiendo una mano temblorosa. Ven, perrita. No te haré daño. Te vi antes, con ese hombre malo. Su voz era suave, cargada de una ternura que contrastaba con el caos, un bálsamo para los oídos de Luna. Ella, exhausta, se acercó cautelosamente, depositando a Nube a sus pies y lamiendo su mano en respuesta, un diálogo instintivo de gratitud, su lengua áspera contra la piel sucia del niño, transmitiendo confianza en ese lenguaje sin palabras. El niño sonrió, lágrimas mezclándose con la lluvia en su rostro. Eres valiente. Vamos, te esconderé. La levantó con cuidado, ignorando el peso y la suciedad, y corrió hacia su choza, la jauría dispersándose ante su determinación. La choza era un humilde santuario en medio de la nada, paredes de cartón reforzado con plásticos, un techo de lata que tamborileaba bajo la lluvia, y un piso de tierra compacta cubierto de trapos viejos. Dentro, el olor era hogareño, humo de una fogata extinta, restos de tortillas y el aroma dulce de frutas robadas. El niño depositó a Luna en un rincón acolchado con sacos, acurrucando a Nube junto a ella. Aquí estará segura, murmuró, vendando su pata herida con tiras de tela limpia que sacó de un escondite. Luna lo miró con ojos agradecidos, lamiendo su mano de nuevo, un gesto tierno que fortalecía la conexión. En ese momento, el lector sentía la calidez de la alianza improbable, un puente entre humano y animal marginados por la sociedad. El niño compartió su escasa comida, un pedazo de pan duro y algo de agua en un tazón improvisado. Luna comió con avidez, sintiendo la fuerza regresar lentamente, mientras Nube mamaba de ella, su boquita succionando con alivio. Era un momento de paz emocional, tierno y profundo. Luna acurrucada con su cachorro, el niño sentado a su lado, acariciando su pelaje con manos gentiles. Te llamaré Luna, por la luz que brilla en la noche, dijo él, su voz un susurro que evocaba empatía, recordando al lector la pureza de la bondad infantil en un mundo cruel, pero la noche traía sueños innovadores, explorando ángulos frescos en la perspectiva de Luna. Exhausta, se durmió, su mente sumergiéndose en visiones olfativas, no imágenes visuales, sino un tapiz de aromas que guiaban su subconsciente. Olía a sol, un calor dorado como el sol del mediodía, a estrella, un brillo etéreo como luces urbanas, a rayo, un destello rápido como lluvia fresca. Estos olores formaban un mapa sensorial, tirando de ella de vuelta al callejón del centro, un hilo invisible que la orientaba a través de la ciudad. En el sueño, corría por calles invisibles, siguiendo rastros de leche materna y pelaje familiar, un triunfo interno que la preparaba para el regreso. Despertó con renovada determinación, lamiendo a Nube y al niño, quien dormía a su lado, su respiración rítmica un ancla en la tormenta. El amanecer traía una falsa calma, el sol filtrándose por grietas en la choza, tiñendo todo de oro pálido. Luna cojeaba, probando su pata vendada, sintiendo el dolor menguar ligeramente. El niño se despertó, ofreciéndole más comida. Descansa, Luna. Nadie te encontrará aquí. Pero la paz se rompió abruptamente. Un olor familiar invadió el aire, Raúl, su hedor a tabaco y metal oxidado acercándose como una sombra inevitable. Había rastreado al niño, siguiendo huellas en el barro y rumores de perros fugitivos. Pasos pesados crujieron afuera, y la puerta improvisada de la choza se abrió de golpe. Raúl apareció en el umbral, su figura imponente bloqueando la luz, una sonrisa siniestra curvando sus labios agrietados. Sé dónde están tus amigos peludos, chamaco, dijo con voz ronca, cargada de malicia, sus ojos clavados en Luna y Nube. El niño se encogió, protegiendo a la perra con su cuerpo delgado, mientras Luna gruñía, erizada y lista para defenderse. El aire se espesaba con tensión, la choza convirtiéndose en una trampa, y el futuro pendía de un hilo frágil. ¿Escaparían de nuevo, o esta vez el hombre cruel cerraría su garra para siempre? La luz del amanecer se filtraba tímidamente a través de las grietas de la choza, tiñendo el interior de un tono dorado pálido que contrastaba con la tensión que flotaba en el aire como un humo invisible. Luna se erizó, su pelaje húmedo y enmarañado levantándose en la nuca, mientras gruñía bajo y amenazante hacia la figura de Raúl en el umbral. Nube se acurrucó contra su vientre, temblando, su chillido débil un eco de miedo puro. El niño se interpuso entre ellos, su cuerpo delgado como un escudo frágil, los ojos grandes llenos de terror pero resueltos. Déjenos en paz. Ella no le hizo nada,
gritó el niño, su voz infantil quebrándose en el silencio matutino. Raúl soltó una risa ronca, un sonido áspero como grava bajo botas, su aliento apestando a tabaco rancio y alcohol barato. Oh, chamaco, has estado robándome mis presas. Esa perra y su cría valen monedas en el ring. Y tú, bueno, quizás sirvas de lección. Avanzó un paso, su mano extendiéndose como una garra, pero Luna no esperó. Con un salto doloroso, ignorando el ardor en su pata vendada, mordió el aire cerca de su pierna, obligándolo a retroceder. El niño aprovechó el momento, empujando a Raúl con todas sus fuerzas. «Corre, Luna. Llévate al perrito». Luna agarró a Nube por el pescuezo y salió disparada por una abertura trasera en la choza, el barro salpicando bajo sus patas mientras huía hacia la ciudad. La carrera de regreso al callejón fue un calvario de agotamiento y determinación. Luna cojeaba, su cuerpo frágil protestando con cada zancada, el peso de Nube en su boca un recordatorio constante de su misión. El sol ascendía, calentando el aire húmedo de la mañana, evaporando los charcos en un vapor que distorsionaba el paisaje suburbano. Olfateaba el camino de vuelta, guiada por esos sueños olfativos de la noche anterior, el aroma familiar del mercado, tacos fritos y humo de autos, un mapa sensorial que la llevaba de nuevo al centro de la Ciudad de México. Atravesó lotes baldíos y avenidas secundarias, evitando el tráfico rugiente que olía a metal caliente y gasolina quemada. Su pata herida sangraba de nuevo, dejando un rastro rojo en el suelo, pero el instinto maternal era un fuego que la impulsaba. «Debo reunirme con ellos», pensaba en ese flujo primitivo, visualizando a Sol, Estrella y Rayo acurrucados solos, vulnerables al hambre y al frío. El dolor emocional era peor que el físico, la separación la había marcado, un vacío que le roía el pecho, evocando una empatía profunda por su soledad, como si el lector pudiera sentir el latido acelerado de su corazón maternal. Horas después, exhausta y jadeante, Luna llegó al callejón. El olor de sus cachorros la golpeó como un bálsamo, cálido, lechoso, mezclado con el hedor persistente de la basura urbana. Depositó a Nube con cuidado junto a los otros, quienes chillaron de alegría al reconocerlo. Sol, el más robusto, se abalanzó lamiendo a su hermano perdido. Estrella se acurrucó contra él, su pelaje brillando bajo la luz filtrada. Rayo, el nervioso, mordisqueaba juguetón. Luna los lamió a todos, limpiando el miedo acumulado, sintiendo sus cuerpos diminutos presionados contra su vientre. Era un reencuentro emocional que partía el alma, lágrimas imaginarias rodaban al visualizar la familia unida de nuevo, la madre frágil rodeada de sus crías, un momento de pura ternura en medio del caos. «Están a salvo», parecía susurrar su lamido, un bálsamo que calmaba el pánico acumulado. Pero la paz duró poco. Un olor nuevo invadió el aire, humo, acre y creciente, mezclado con el hedor a venganza de Raúl. Él había seguido su rastro, furioso por la fuga, y ahora, en un acto de ira ciega, prendía fuego al callejón como venganza. El fuego comenzó con un chisporroteo sutil, una chispa en una pila de basura seca que Raúl había rociado con gasolina robada. «Quémate, perra. Quémense todos», gritó él desde el final del callejón, su voz un rugido distorsionado por el crepitar creciente. Las llamas se extendieron rápidamente, devorando cajas rotas y trapos viejos, el calor abrasador irradiando como un aliento infernal. Luna levantó la cabeza, sus ojos dilatados por el terror, olfateando el humo negro que se elevaba en espirales, un hedor químico que le irritaba las fosas nasales y le secaba la garganta. El obstáculo era intenso, asfixiante, el fuego rugía como una bestia viva, el crepitar ahogando los sonidos de la ciudad, paps y crujidos que resonaban como huesos rompiéndose. El humo invadía el refugio, un velo gris que nublaba la visión, haciendo que los cachorros tosieran y chillaran en pánico. Luna sentía el calor lamiendo su pelaje, un ardor que escaldaba su piel, el aire volviéndose irrespirable, cargado de partículas que le ardían en los pulmones. Sol se encogió, sus ojos ciegos buscando refugio. Estrella aullaba débilmente, su cuerpo temblando. Rayo intentaba esconderse bajo ella, mientras Nube, aún traumatizado, se pegaba a su lado. El pánico se apoderó de Luna, un torbellino emocional que evocaba empatía intensa. Imaginaba a sus crías asfixiadas, sus cuerpos diminutos consumidos por las llamas, un horror que le rompía el corazón. Gruñó, empujando a los cachorros con el hocico, buscando una salida, pero las llamas bloqueaban la entrada del callejón, un muro naranja y rojo que crepitaba con furia. El humo se espesaba, un manto negro que le picaba los ojos,
lágrimas involuntarias rodando por su hocico. El calor era insoportable, como si el sol mismo hubiera descendido al suelo, chamuscando el asfalto y haciendo que el aire ondulara. Luna tosía, su cuerpo frágil debilitándose por momentos, pero el instinto de supervivencia ardía más fuerte. Recordó un olor antiguo, detectado semanas atrás, un túnel subterráneo, oculto bajo una losa rota en el fondo del callejón, un pasadizo olvidado que olía a tierra húmeda y raíces antiguas. Era un triunfo inesperado, un conocimiento olfativo que ahora salvaba vidas. Empujó la losa con el hocico y las patas, ignorando el dolor en su herida, hasta que se dio con un crujido, revelando un hueco estrecho y oscuro. Adelante, parecía ordenar su gruñido urgente, guiando a los cachorros uno a uno hacia el túnel. Sol entró primero, su calor dorado desapareciendo en la oscuridad, Estrella lo siguió, chillando, Rayo vaciló, pero Luna lo empujó suavemente, Nube, el último, se arrastró temblando. Ella entró al final, el humo persiguiéndolos como dedos negros. El túnel era claustrofóbico, un tubo de tierra fría y húmeda que olía a moho y raíces, el suelo resbaladizo bajo sus patas. Avanzaban a ciegas, Luna olfateando el camino, detectando corrientes de aire fresco que prometían una salida. Los cachorros chillaban en la oscuridad, sus voces ecoando como lamentos diminutos, pero Luna los calmaba con toques de hocico, su presencia un ancla en el caos. El fuego rugía arriba, el crepitar distante ahora, pero el calor se filtraba por grietas, haciendo que gotas de sudor perlaran su pelaje. El túnel se estrechaba, obligándola a arrastrarse, sus costillas rozando las paredes, el dolor en su pata un fuego propio que competía con el de arriba, emergieron al otro lado, en un lote adyacente, el aire fresco golpeándolos como una bendición. Luna jadeaba, lamiendo a sus crías con alivio frenético, sintiendo sus corazoncitos latiendo contra su lengua. Era un triunfo emocional, un escape que evocaba lágrimas, la madre exhausta, rodeada de sus cachorros salvados, un símbolo de resiliencia en la adversidad. Pero al mirar atrás, el horror regresó. Entre el humo y las llamas danzantes, vio a Raúl capturando a Sol, quien había rezagado ligeramente en el túnel. El hombre lo arrastraba por el pescuezo hacia la oscuridad, su voz resonando triunfante, al menos uno para el ring. Luna huyó, el pánico invadiéndola de nuevo, su familia rota una vez más. Podría rescatarlo, o el fuego de la venganza consumiría todo. El humo del incendio aún se elevaba en espirales negras sobre el callejón, un velo fúnebre que oscurecía el cielo matutino de la Ciudad de México. Luna huyó con un lamento gutural que cortaba el aire, su cuerpo frágil temblando de rabia y desesperación mientras veía a Raúl arrastrar a Sol hacia la oscuridad. El cachorro, el más robusto de sus crías, pataleaba débilmente en las manos callosas del hombre, sus chillidos ahogados por el crepitar residual de las llamas. Estrella, Rayo y Nube se acurrucaban contra el vientre de Luna, sus cuerpos diminutos presionados en busca de consuelo, pero ella no podía quedarse. El olor de Sol cálido, dorado como el sol que ahora se filtraba tímidamente, la llamaba como un hilo invisible, un rastro olfativo que se entretejía con el hedor a humo y venganza de Raúl. Lo traeré de vuelta, pensó en ese instinto feroz, sin palabras, un impulso maternal que la transformaba de una perra temerosa en una cazadora implacable. Dejando a sus otros cachorros en un rincón oculto del lote adyacente, donde el niño había prometido vigilarlo, su olor a inocencia aún perduraba en el aire. Luna se lanzó en persecución, sus patas cojeaban sobre el asfalto agrietado, la herida en la pata trasera palpitando como un fuego propio, enviando punzadas de dolor que le nublaban la visión. El mundo urbano la asaltaba con su caos sensorial, el rugido de autos en las avenidas cercanas, un estruendo que vibraba en sus huesos, el olor a frituras callejeras mezclado con el humo acre del incendio, irritando sus fosas nasales, voces humanas gritando en el mercado, un coro indiferente que contrastaba con su pánico interno. Luna seguía el rastro de Raúl, su hedor a tabaco rancio, sudor amargo y el miedo fresco de Sol, un aroma dulce y vulnerable que le rompía el corazón. El camino la llevó a las afueras de la ciudad, hacia un barrio industrial abandonado donde edificios ruinosos se erguían como esqueletos oxidados. El olor se intensificaba, sangre seca, orina de perros aterrorizados, y un bullicio subterráneo de ladridos angustiados. Era un ring de peleas ilegal, un antro oculto en un almacén de ruido, donde hombres como Raúl vendían vidas por apuestas crueles. Luna se coló por una grieta en la cerca perimetral, su cuerpo delgado deslizándose con sigilo felino, ignorando el ardor de espinas que le arañaban el pelaje. Dentro, el hedor era abrumador,
sudor humano mezclado con sangre fresca, un aroma metálico y caliente que le erizaba la nuca. El rin era un pozo improvisado de tierra compacta rodeado de jaulas y gradas de madera astillada, iluminado por bombillas parpadeantes que proyectaban sombras danzantes. Hombres gritaban apuestas, sus voces roncas y excitadas, 10.000 en el pitbull negro, ese mestizo no dura ni un round. Raúl estaba allí, en el centro, entregando a Sol a un organizador con manos tatuadas, murmurando, este cachorro crecerá fuerte, por ahora, úsenlo de cebo. Sol chillaba en una jaula pequeña, sus ojos ciegos buscando a su madre en la oscuridad. Luna sintió un clímax emocional rugir en su pecho, de temerosa y frágil, había crecido hasta convertirse en una líder instintiva, una protectora dispuesta a todo. El dolor de la separación era un fuego que la consumía, evocando una empatía profunda por su transformación, como si el lector pudiera sentir el peso de su evolución en cada latido. El obstáculo surgió brutal. Para llegar a Sol, Luna debía enfrentar a perros entrenados, guardianes del ring que patrullaban el perímetro. Eran bestias endurecidas por el abuso, un Doberman con cicatrices en el hocico, ojos rojos de rabia contenida, un Rottweiler masivo, su pelaje negro brillando bajo la luz tenue, gruñendo con una ferocidad que hacía vibrar el suelo. Olían a entrenamiento cruel, sangre propia y ajena, un hedor a miedo reprimido por golpes. El Doberman la detectó primero, lanzándose con un ladrido ensordecedor, sus dientes reluciendo como cuchillas. Luna esquivó por poco, su pata herida traicionándola con un tropiezo que la hizo rodar en la tierra sucia. El Rottweiler se unió, embistiéndola por el flanco, clavando dientes en su hombro ya magullado. El dolor fue como un rayo, desgarrando carne y músculo, sangre caliente brotando y tiñendo su pelaje. Luna huyó, girando para morder la oreja del atacante, el sabor metálico inundando su boca, pero su debilidad era evidente, exhausta por la persecución, su cuerpo frágil no podía competir con estos gladiadores forjados en la crueldad. Los hombres en las gradas reían, apostando sobre la perra intrusa, mira cómo lucha la flaca. 5.000 a que no dura. Raúl observaba con una sonrisa siniestra, reconociéndola, esa es la maldita que me escapó. Acábenla. Luna retrocedía, cojeando, el ring pareciendo cerrarse alrededor de ella como una jaula viva. Los perros entrenados la acorralaban, sus gruñidos un coro de muerte inminente. Pero en ese momento de crisis, un triunfo inesperado surgió de su ferocidad materna. Luna emitió un aullido profundo, no de miedo, sino de liderazgo, un sonido modulado que vibraba en el aire como una llamada ancestral, interpretado por los perros capturados en las jaulas como «levántense». No más cadenas. Era un diálogo, animal en rebelión, gruñidos rítmicos, ladridos codificados que transmitían unidad. Su coraje, nacido del amor por Sol, inspiraba a los prisioneros. El pitbull hembra en una jaula cercana mordió su candado con renovada furia, un mestizo viejo empujó su puerta hasta que cedió, otros se unieron, un coro de metal retorcido y ladridos triunfantes, la revuelta estalló como un volcán. Los perros liberados se lanzaron contra sus opresores, mordiendo piernas humanas, derribando gradas, un caos de gritos y aullidos que llenaba el almacén. ¿Qué demonios pasa?, gritaba un apostador, pateando a un perro que lo embestía. Cierren las jaulas, rugía el organizador, pero era tarde. Luna lideraba la carga, su ferocidad materna un faro, mordió la cadena que ataba a Sol, liberándolo con un tirón desesperado. El cachorro se acurrucó contra ella, lamiendo su hocico ensangrentado, un momento emocional que culminaba su crecimiento, de una perra amedrontada a una líder rebelde, evocando lágrimas en el lector al ver su transformación completa. Los diálogos humanos se volvían caóticos, corran, los perros se volvieron locos, traigan las redes, mientras los diálogos animales resonaban en gruñidos victoriosos, un ladrido agudo para ataca, un gemido bajo para libera al siguiente. El ring se convertía en un torbellino, perros mordiendo manos que los habían golpeado, humanos huyendo en pánico, el aire cargado de olores a sangre fresca y libertad naciente. Luna coordinaba instintivamente, su olfato guiándola a través del humo de cigarrillos y sudor, empujaba a un cachorro liberado hacia la salida, mordía a un hombre que intentaba capturarla. Raúl, en el centro del caos, maldecía, esto es por tu culpa, perra. Pero la rebelión crecía, un clímax de justicia poética donde los oprimidos se alzaban. Luna sentía una oleada de empoderamiento, su cuerpo herido moviéndose con gracia inesperada, lamiendo a Sol en breves pausas, su calor dorado un bálsamo para su alma. Sin embargo,
en el pico de la revuelta, el peligro regresó. Raúl, acorralado contra una pared, sacó un arma oxidada de su chaqueta, su dedo temblando en el gatillo. Apuntó directamente a Luna, quien se posicionaba protectora frente a Sol y otros perros. El clic del gatillo resonó en el almacén, un sonido metálico y ominoso que cortaba el caos como un cuchillo, dejando el aire cargado de tensión inminente. Luna gruñó, sus ojos fijos en el cañón, el tiempo deteniéndose en ese instante fatal. ¿Sería el fin, o la rebelión prevalecería? El caos en el almacén alcanzaba su punto álgido, un remolino de ladridos furiosos, gritos humanos y el estruendo de jaulas derrumbándose como dominós en la penumbra. Luna se erguía protectora frente a Sol, su cuerpo frágil pero inquebrantable, el pelaje erizado y ensangrentado reflejando la luz parpadeante de las bombillas. El clic del gatillo de Raúl resonó como un trueno seco, un sonido que congeló el tiempo en el ring ilegal. El disparo estalló, un estruendo que reverberó en las paredes oxidadas, pero no fue Luna quien cayó. En ese instante crítico, el niño, el mismo aliado improbable que había salvado a Luna antes, irrumpió desde las sombras del perímetro, empujando a Raúl con toda la fuerza de su cuerpo delgado. El tiro se desvió, impactando en el techo con un chasquido metálico que hizo llover chispas. «No. Déjenlos en paz», gritó el niño, su voz infantil cortando el pandemonio como un rayo de inocencia en la oscuridad. Raúl tropezó, maldiciendo: «Maldito mocoso. Te mataré», pero los perros liberados ya lo rodeaban, mordiendo sus piernas con una venganza acumulada por años de abusos. Luna aprovechó el momento, agarrando a Sol por el pescuezo y arrastrándolo hacia la salida, sus patas cojeando sobre el suelo pegajoso de sangre y tierra. Los otros perros se unían a la estampida, un torrente de pelajes y gruñidos que arrollaba a los humanos en pánico. El organizador del ring huía, tropezando con jaulas volcadas, mientras apostadores gritaban, los perros se volvieron locos. «Sálvense quien pueda». El aire estaba cargado de olores caóticos, sangre fresca, metálica y caliente, sudor humano impregnado de terror, y un toque emergente de libertad, como el viento fresco que se colaba por las grietas del almacén. Luna sentía el peso de Sol en su boca, su calor dorado un bálsamo para su alma agotada, pero el obstáculo final la golpeaba con fuerza, sus heridas graves, acumuladas de batallas pasadas, el hombro desgarrado, la pata sangrante, cortes profundos que palpitaban como fuegos internos la debilitaban a cada paso. El dolor era un enemigo invisible, un veneno que se extendía por su cuerpo frágil, haciendo que su visión se nublara y sus patas flaquearan. Tropezó una vez, soltando a Sol momentáneamente, quien chilló aterrorizado, pero lo recogió de inmediato, lamiendo su hocico en un gesto rápido de consuelo maternal. El niño, jadeante y con moretones en los brazos de forcejear con Raúl, corrió junto a ellos. «Por aquí, Luna». «Sígueme», gritó, guiándolos hacia una puerta lateral que daba a un callejón trasero. Afuera, la noche de la Ciudad de México los envolvió, el aire fresco cargado de olores urbanos, lluvia residual evaporándose del asfalto, tacos lejanos friéndose en aceite, y el zumbido distante de claxones como un pulso constante. Pero Raúl no se rendía, cojeando él mismo por mordidas en las piernas, los perseguía con el arma en mano, disparando al aire: «No escaparán». El niño, con astucia nacida de la calle, alertó a las autoridades en el camino, había robado un teléfono de un apostador en el caos y marcó el número de emergencia, susurrando frenéticamente: «Hay un ring de peleas ilegal en el almacén viejo de la zona industrial. Perros maltratados, hombres armados, vengan rápido». Su voz temblaba, pero la determinación era firme, un acto de coraje que sellaba la resolución de la historia. La policía llegó como un torbellino, sirenas ululando en la distancia, luces azules y rojas pintando las paredes ruinosas. Raúl fue capturado en el callejón, su arma cayendo al suelo con un clang metálico, mientras gritaba maldiciones: «Esa perra me arruinó todo». Los oficiales, alertados por el niño, rescataron a los perros restantes, llevándolos a refugios temporales, pero Luna y sus cachorros fueron un caso especial. El niño abogó por ellos: «Por favor, déjenme quedármelos. Luna me salvó, y yo a ella. Somos familia ahora». Los policías, conmovidos por la historia, una perra callejera que inspiró una rebelión, un niño marginado que alertó a la justicia, permitieron que se quedaran juntos, coordinando con un refugio animal para chequeos médicos. Era un triunfo final, inesperado. Luna y sus crías encontraban un hogar con el niño,
en una casita humilde pero segura que una organización benéfica les proporcionó, un espacio con un patio pequeño donde el sol calentaba la tierra y los olores de libertad flotaban libres. Luna yacía en el patio esa primera mañana en su nuevo hogar, el sol cálido besando su pelaje raído, evaporando el último rastro de humo y sangre. Sus heridas graves eran el obstáculo final, vendajes cubrían su hombro y pata, aplicados por un veterinario compasivo que murmuraba: «Eres una luchadora, perrita». El dolor persistía, un recordatorio punzante de las batallas, pero menguaba con cada lamido que daba a sus cachorros. Sol, ahora más fuerte, correteaba torpemente alrededor de ella, su pelaje dorado brillando bajo la luz. Estrella lo seguía, delicada y curiosa, olfateando flores silvestres que crecían en las grietas. Rayo, el nervioso, mordisqueaba un palo con energía renovada. Nube se acurrucaba contra su vientre, su gris suave un contraste mullido. Luna los observaba, lamiéndolos uno a uno, sintiendo sus corazoncitos latiendo en sincronía con el suyo. El cierre innovador se exploraba en su reflexión sensorial, no pensaba en palabras humanas, sino en olores de esperanza. Olía la humanidad de manera fresca, a través de feromonas sutiles el aroma dulce del niño, mezclado con jabón y risas infantiles, el olor a comida compartida, tortillas calientes y frutas frescas que ahora llenaban sus días, y un toque etéreo de empatía, como el viento limpio que barría el patio, borrando los hedores de crueldad pasada. El niño se sentó junto a ella, acariciando su cabeza con manos gentiles. «Luna, ya no hay que correr. Aquí estamos seguros». Su voz era un bálsamo, un diálogo humano-animal que trascendía palabras. Luna respondía con lamidos en su mano, transmitiendo gratitud en ese lenguaje instintivo. El desarrollo emocional culminaba en catarsis. Luna, una vez frágil y amedrontada, había forjado alianzas improbables, inspirado rebeliones y encontrado redención. El lector sentía la resonancia profunda, una reflexión sobre empatía y sociedad como una perra callejera exponía las grietas de la desigualdad urbana, la crueldad hacia los vulnerables, y la capacidad de cambio a través de actos de bondad. Descripciones sensoriales finales pintaban la escena, el sol cálido calentando su pelaje, un calor reconfortante que curaba heridas internas, olores de libertad, tierra fresca, flores silvestres y el aroma puro de sus cachorros creciendo, sonidos suaves, risas del niño jugando con ellos, el viento susurrando promesas de paz. Días después, Luna caminaba por el patio con pasos más firmes, sus heridas cicatrizando bajo el cuidado amoroso. Observaba al niño construir un refugio improvisado con cajas, riendo mientras Sol y Rayo lo ayudaban, mordisqueando los bordes. Estrella exploraba un rincón con hierbas, su nariz curiosa detectando insectos. Nube, más tranquilo ahora, dormía acurrucado al sol. Luna se tumbaba, cerrando los ojos, inhalando profundamente. El mundo ya no olía a amenazas constantes, sino a un futuro tejido de esperanza. Reflexionaba, en su manera única, sobre la humanidad. No todos los humanos eran como Raúl, un hombre roto por su propio dolor que ahora enfrentaba justicia. Había niños como este, con olores a pureza y coraje, que cambiaban destinos. La catarsis era completa, una historia de resiliencia que dejaba al lector con una reflexión duradera sobre la empatía, instando a ver la vulnerabilidad en animales y humanos por igual, fomentando una sociedad más compasiva y vigilante. El sol se ponía en el horizonte, tiñendo el patio de naranja y oro, un cierre impactante que resonaba emocionalmente. Luna lamió a sus cachorros una vez más, sintiendo la calidez de su familia unida, y por primera vez en su vida, durmió sin miedo, envuelta en olores de libertad eterna.